Алшам 12 жылдыз, жазбаса 10 жылдыз, Флайхай 2-ден 7 алтын, Флайхайдан 7 алтын, Флайхай 4-ден 2 алтын. Так, Алша неше жылдыз дедим? 12 жылдыз. Ол нені білдіреді? 1289 жылдыз. А, жазбаша? 10 жылдыз, мұны сөз. Мұны сөз жаздым. А, грамматиканың қалай болды дедің медалі? 7 алтын, Флайхай 2-ден. Флайхай 3-ден 7 алтын, Флайхай 4-ден 2 алтын. Жақсы, бүгінгі жеткен жетістігің.